nagme-Mega Knight si Gabo eh. Nice! Ang ganda na pagkaka-spirit! Woo! Na-practice ko din na maayos. Nice one. Tuwa naman ako na sobra dun. Lain natin, konti. Tayo mag-Valkyrie, sayang. Nice defense, nice defense. Grabe naman yun. Let's go. Bark. Nice. Solid yung depensa natin, boss. Wala siyang... Uy, may clone ka pala. Clone ka pala, boss. Shucks. Yun lang. Ako, ipit na ako. Uy, yung ano? Nice, kahit mag-lag siya, di sapat. Nice! Grabe yung spam, pero grabe din yung defense. Grabe. Woo! Tipid.